Oğlum ben markete gidiyorum, Fatma teyzen gelecek birazdan, kapıyı açarsın değil mi? He git sen, ben karşılarım gelince. Gel Fatma teyze, hoş geldin. Hoş bulduk canım, da sizin kediniz mi vardı? Geç oğlum içeri. He ne oldu ki? Ay ben hayvanları hiç sevmem, hele kedileri hiç sevmem. Pistirler, nankördürler, nazar getirirler. Lütfen hayvanları farklı bir odaya kilitler misin? Hayvanları kilitlerim yani, ne olacak, gel. Oğlum ben geldim, Fatma teyzen geldi mi? Ha geldi anne, oturma odasında. Kız Fatma. Oğlum bu kapı niye kilitli? Fatma? Hay bırak. Vahşi ailesiz, vahşisiniz. Oğlunu da dava edeceğim, görürsünüz siz. Bunu saymıyoruz ama ha, yine bekleriz. Oğlum Fatma teyzeni niye odaya kilitledin? O istedi.